Mizoram Phuaibuang khuoa kan um a, an hoi khawp el Phuaibuang khuo hi. Aizawl-a inthokin a kilometer chi chu ka hril thei naw a, amiruokchu darkar 7 le darkar 8 bawr vel Aizawl-a inthokin kan hraw a nih. Haflong-a inthokin kan ride a, Haflong-a inthok chun chu hla fut a nih. Ni khat le zan khat kan tlan a, zingkar dar 6, dar 7 bawr velin Phuaibuang hi kan tlan lut a nih. Haflong-a inthokin zingkar dar 5-in kan suok a, zingkar sun ni thlak kan tlan a, chun zan khawvar kan tlan nawk tina a nih. Aizawl-a marketing kan hang thaw met a, tawite chu chu ti lo chu chawlna kan nei naw. A hla hle a nih hi hi, Phuaibuang khuo hi. Amiruokchu khuo hi an hoi khawp el a, lungril chu a muong hle a nih Phuaibuang khuo hi. Hi hi cherry blossom a nih a, hi hi a par a mawi khawp el a. Aw, Phuaibuang Mizoram-a hin hi hi a tam khawp el a, chu chun hi hi par hin hi khawsung hi a suk mawi zuol hle hlak a nih. Tuhin a hung par ṭan mek a, a vul tak takna hi January, December thla tawp tieng le January inkar hin a mawi zuol bik a nih. Hieng lai tlang tieng hai khawm khin tam tak el a kung a um a. Chuonghai chu a hung par vawng chun chu khuo hi a suk mawi hle hlak a nih. Kum thar khin hi lai khawsunga ngei hin kut hmang an tum a. Chu chu kut chu hi hi par pawl bika hmang a ni ding a nih. An hoi hle ding a nih.